umuntu oqaphelayo uyawuqaphela kwiveki ezimbalwa ezigqithileyo oko sithetha ngomba weziseko, sithetha ngendlela umuntu asekwe ngayo okanye a-affectwa ngayo zii-foundations akhelwe kuzo. Sisithi ubomi bakho buyakwazi ukuntenxa, izinto zakho zingahambi kakuhle, ungaphili ngohlobo ebekufanele uba uphila ngalo, ungafikeleli ne-potential ekumele uba uyayifikelela ebomini ngenxa yento yoba kukho izinto eziye zaphosakala kwiziseko zakho, kwindlela oye wakhuliswa ngayo, kwindlela oye waqeqeshwa ngayo, kwindlela ozelwe ngayo. Yonke laa nto ithetha neziseko zakho and iphetha loo nto iafektha ubomi bakho namhlanje. Haleluya. Amen. Sithethe kakhulu ngomba weziseko and sisezawuthetha ngawo. Bazalwane, just before sisiya ezwini, mandiyenze i-announcement ethi sizaba ne-healing service, sizaba ne-healing program. Sizayi-announcer kakuhle into yoba izawuba nini and izawuba njani. Sizawuba ne-healing program because enye yezinto esimele ukuyazi njengabantu abakholwayo into yoba ubomi bethu benkolo ikwabubomi bethu bempiliso. Amen. Njengoba sikholwa nje siyaphiliswa, siyasiphiliswa. Ukusindiswa kuhambelana kwakhona nempiliso. Hallelujah. Why? Because ngenxa yesono nokuwa kuka-Adam e-Edeni, ihlabathi lonke laba nokuntenxa kwimimiselo nakwinjongo kaThixo, and ekuphumeni kwinjongo kaThixo kuye kwakho ukufa, kwabakho ukwaphuka, brokenness, kwabakho ukugula. So ngenxa yento yoba ngoku uThixo eristora okanye esibuyisela, haleluya, kwicebo nakwinjongo yakhe originally, ithi loo nto ubudlelwane bethu noThixo bubudlelwane apho siphiliswayo daily. Haleluya. Amen. Yeah. So intsindiso it has to do also kwakunye nokuphiliswa kwethu. Haleluya. Apho kukho intsindiso kukho kwakhona ukuphiliswa. Siyahlangulwa nguThixo, sawugqiba siphiliswe nguThixo. Haleluya. Amen. So namhlanje ke sawuthetha kwakhona ngomba we-healing. That is why ndiqala ngolu hlobo ukuthetha. Masifundeni ke kwindumiso masifunde kwincwadi yendumiso 107. Psalm 107. Psalm 107. Verse number 20. Psalm 107 verse 20. Sizawuthetha abazalwane kwakhona namhlanje kuseni malunga nale subject ye-healing. Sizawuthetha nge-healing. Sizawuthetha ngokuphiliswa. Ngoba ukuphiliswa sisabelo sethu thina bantu bakholwayo. Amen. Uhambo lwethu noThixo nobudlelwane bethu noThixo bukwafaka phakathi impiliso ngoba thina saphukile esonweni. Haleluya. Amen. Kwaye siphila phakathi ehlabathini elaphukileyo. So ukwaphuka kwethu kufuna impiliso and impiliso ivela kuThixo. Ake sifumene ngenyawo ke sifunde osiphathele yona mhlawumbi ngenguqulelo yesiXhosa. Psalm 107 verse 20. Amen bangcwele. Verse 20. Wathetha ngelizwi baze baphila. Ewe wabahlangula ekufeni undikhoyo. Yes ma. Ukhona omnye iphethe ngaleya inguqulelo yesiXhosa esikhalekileyo. Wathumela ilizwi lakhe wabaphilisa, wabazisa esihogweni, wabasiza ezihogweni zabo. Bawo izwi lakho libubomi, thetha ngalo uncede imiphefumlo yethu uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Ndiyafuna ke bazalwane sithethe namhlanje nge-healing. Asikwazi ukuqhubeka nobudlelwane
bethu noThixo onamandla kungakhange kuphiliswe ubulwelwe bethu obabakhona ngenxa yesono nokuwa kuka-Adam e-Edeni. Amen. Haleluya. Amen. Asikwazi bazalwane ukudlelana kakuhle noThixo side sifikelele amadinga kaThixo ngohlobo uThixo acebe ngalo, singakhange kwakhona sincedakale siphiliswe kubulwelwe bethu obube khona kuthi ngenxa yesono. Haleluya. Amen. Kwaye impiliso siyidinga imihla le yonke ngenxa yento yoba siphila ehlabathini elaphukileyo. Amen. Siphila phakathi kwabantu abenzakeleyo. Siphila phakathi kwabantu abasilelayo nabanobuthathaka. So we need healing every day. Amen. And healing, it's so important ebomini bethu, so much so that kwi-ministry kaYesu, the greater part ye-ministry kaYesu yayikukuphilisa nokudilana neemeko zabantu. Amen. Phambi kokuba afike ebudlelwaneni babantu noThixo, uYesu wayephilisa kuqala okanye uye waphilisa kuqala. Haleluya. Amen. Wadilana nobulwele babantu, wadilana nokwaphuka kwabantu, wadilana nokucinezeleka kwabantu nokubulaleka kwabantu ngenxa yemimoya yongendawo phezu kobomi babantu. Amen. Yiyo loo nto xa ethetha kwenye indawo okanye uIsaya xa ethetha ngaye uYesu okanye ethetha ngokwayamene neministry eyakutyhilwa nguYesu, uthi the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to heal the brokenhearted. Undithambisile umoya kaYehova phezu kwam ngoba yena undithambisile ukuphilisa imilwelwe, ukuphilisa abagulayo, ukukhulula abathinjwa. Hallelujah. Amen. To set the captives free. So apha kwiministry kaYesu part ye-healing yaba nkulu ngenxa yento yoba abantu baphukile, abantu bacinezelekile, abantu babophekile, babotshiwe. So i-healing yi-package yentsindiso. Hallelujah. Amen. And awuphiliswa kanye kube kugqityiwe, uphiliswa daily, because uphila phakathi kokwaphuka nokusilela ngenxa yesono. Siphila phakathi kwehlabathini elaphukileyo. Have you ever been hurt? Amen. Amen. Have you ever been hurt by somebody? And wathi emveni kobe kulimazile lo mntu waphuma kuye kwamanye amaxesha ndithi Amen. wasuka kuye wamlahla uhlukana naye ngoba ukulimazile ukuvise kabuhlungu andithi. But ingaba usasindile ekulinyazweni ngabantu namhlanje? Uyabona into yoba wenzanga nto ngokusuka kulaa mntu wakulimazayo ngoba usalinyazwa namhlanje. Amen. Ngoba indaba ayikho kulo mntu ukulimazileyo, indaba isekwaphukeni koluntu generally. Nani niyandivana? Yiyo loo nto xa uthe wambamba ngenhliziyo lo ukuvise kabuhlungu kulimala wena, ngoba iproblem ayikho kuye, iproblem ikuthi sonke. Kulimala wena ngokungamxoleli ukulimazileyo ngoba uzawuphinda ulinyazwe ngomnye ngomso and uzawuphinda ulimaze nawe ngomso. Amen. So siyadinga ukuphiliswa. Haleluya. Ukuze nathi sibe ngabaphilisayo. Haleluya. Ngoba umuntu ongaphilanga akakwazi ukuphilisa. Nani niyandivana? Umuntu olimeleyo uyalimaza. Umuntu ophoxakeleyo uyaphoxa. Niyandivana bazalwane? Kodwa umuntu ophilileyo uyaphilisa. Umuntu oxolileyo uyaxolela. Niyandivana bazalwane? So we need healing. Mhlawumbi xa sinofanekisa i-healing okanye ukwenzakala kwethu nesilonda
apha enyameni. Isilonda masithi mhlawumbi sifumene ngoba uye wawa kabuhlungu, wakrazuka iskin edolweni okanye emlenzeni ngoba uwile. Esasilonda xa singathanga sahoywa siyabhida, Nkosi yam. xa singathanga sahoywa siyakhula, singena neentsholongwane, sikhule sande. Amen. Amen. Sibe buhlungu, sibe worse, okanye siphinde sosulele nabanye abantu. Amen. Amen. Ya. Apho kukho isilonda esingakasihoywe, sikhathalelwe kakuhle, sibotshwe, siphiliswe, siyosulela, siyakhula, sibuhlungu, sithatha ixesha ngoba sikhange sihoywe. Amen. Amen. So injalo nempiliso ukudingeka kwayo ekulimaleni kwethu. Kudingeka impiliso so much that xa ungaphilanga kwi-area ethile yobomi uzaba ngumntu onobuthathaka kuloo area. Amen. Amen. Uba ngaba uzange uphile ekulimaleni kwakho, ulinyazwa ngumntu oyindoda. Qho xa kusiziwa kubudlelwane bakho nomntu oyindoda, noba ibrother yakho, noba ngumalume, noba ngumfundisi, uzaba nengxaki ngoba walimala kule area inomntu oyindoda. Yandiva bazalwane? Amen. So until uphila kule area awuzukwazi urelate nabantu abangamadoda. Noba ngaba uvela phi, uthe emile shumayele ekuseni kungecawe, ube wena unomfanekiso othi azilunganga izinto zinje, ngoba walimala kuloo ndawo, ulinyazwa ngabantu abalolo hlobo. So until uphila awuzukwazi ufunctiona kakuhle kwi-relationship enabantu abangamadoda. Do you need i-relationship nabantu abangamadoda? Do you need? Bethuna inkonzo. Asifunwa kanti emhlabeni. Hayini bethuna. Uyayidinga i-relationship nomuntu oyindoda ngoba you've got brothers. Andithi na? You've got neighbors. Ukukhwaze noma makhelwane xa engekho uTabora uthi zondinceda bhuti bani. Ngoku uyayidinga ucinga ke i-relationship. Uyayidinga. We need each other kobu bomi. Siyadingana. Ungabomamele nto ukuthi amadoda akalunganga. Mayotshona. Uyawadinga. Ameni. Xa enokungabikho izaba khona ingxaki ngoba asidalwanga ngokufana and asidalelwanga nee-roles ezifanayo sonke. Iyeke laa nto ithi makulinganwa, silingani ngoba sidalwe ngokwahlukeneyo, yinto yabantu uma silingana, ayokaThixo, ngoba asidalwanga ngokufana, nee-roles and responsibilities zethu azifani. Yibonele nasebantwaneni, xa ekhula engenayo umuntu ongutata ebomini bakho uyambona eyinkwenkwe, umbona into yobana apha ikhona into esileleyo. Ungumama ukhulisa abantwana bangamakhwenkwe, uyabona into yoba eyikhona indawo endingafikeleli kuyo kakuhle. Amen. Amen. Ya. Iyeke laa nto ithi masilingane, ayokaThixo laa nto, yinto yenu and izawunenza nigqwethe nabantwana. Hallelujah. Amen. So i-healing ikwenza ungagqibeleli, ikwenza ungakwazi ukufunctiona kakuhle xa ingekho ebomini bakho. Ukulimala nokwenzakala okungakhange kuhoywe kwenza into yoba ungakwazi ukugqibelela. Uthi omnye umntu xa edefina i-healing athi healing is the restoring okanye the restoration of God's order in a person's life. Ukuphiliswa, ukubuyiselwa kwe-order kaThixo ebomini bomntu. Ngoba uThixo ungasingaba ngabagqibeleleyo, sibe ngabantu aba-healthy ukusukela uzwaneni ukuya elunweleni. Xa singekho healthy, i-order kaThixo ayihambi kakuhle. Yiba nomfanekiso xa ulimele ucicana.
Amen. Amen. Ingaba xa ulimele kucicane uyakwazi ufunctiona kakuhle kuba ucicane mncinci. Hayi wethu ucicane into engabalulekanga, into ebalulekileyo ingqondo, ngumzimba, intloko. Ucicane akabalulekanga, ndizawukwazi ukwenza izinto kakuhle. Xa ulimele kakuhle ucicane, can you function? Amen. Amen. Kutheni ungasebenzi kakuhle ucicane mncinci nje? So xa kulimela ilungu noba lingakanani, noba leliphi emzimbeni womntu, umzimba wonke awufunctioni kakuhle. Do you know into bungalala flat ngocicane qha? Ungakwazi uvuka ngoba kulimele ucicane. Ya, ugcume izinhlungu kulimele ucicane. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Why? Because uThixo sidale ngoba siphile healthy, umzimba lo wonke ube healthy, ufunctione kakuhle. That is why we need healing. Amen. Amen. Sometimes siyalimala sicinge into yoba siphilile kanti asiphilanga. Ukulimala kwethu kuyahluka ngokohlobo esidalwe ngalo nangokohlobo esifunctiona ngalo. Okokuqala, sidalwe nguThixo ngemfano nemfuza yakhe enguThixo. uThixo unguThixo, uyise, unyana, umoya oyingcwele. Hallelujah. Amen. But esebenza ngobunye okanye emnye. Hallelujah. Amen. Nawe unguwe because unomzimba lo wenyama, unomphefumlo. Amen. Amen. Unomoya olapha kuwe. You are a body, okanye you are a soul living in a body, expressing itself ngemvakalelo, ngewill. Hallelujah. Amen. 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 So nawe unezi zintlu zintathu apha kuwe, and zonke izintlu zintathu ndizibalayo, umzimba wenyama, umphefumlo nomoya, ziyanikezelana, zisebenza kunye. Uba ngaba ulimele enyameni, iafecta nomphefumlo. Akunjalo? Njalo. Xa ulimele kakuhle apha enyameni, kuba buhlungu de kube buhlungu nenhliziyo. Niyazi inhliziyo? Amen. Yintoni inhliziyo? Andiva baba? Yeyiphi le lapha kuwe ngaphakathi? Uthi yiphi lapha kuwe ngaphakathi? Zininzi into ezilapha ngaphakathi, Mama Dix. Yintoni inhliziyo? Umphefumlo. Njengoba uphefumla nje, uphefumla inhliziyo. Bantu, bendingayazi. Inhliziyo lilungu lomzimba elimpompa igazi elilapha ngaphakathi emzimbeni womuntu. But inhliziyo kwakhona sikwathetha ngenhliziyo xa sithetha ngeemvakalelo zangaphakathi. Ingaphakathi lakho sithi inhliziyo. Do you know into yoba kungakwazi into yoba uthi ngeli xesha ulimele apha enyameni kube buhlungu enhliziyweni? Uva obu buhlungu kubuhlungu apha enhliziyweni, meaning akusavakalelwa le ndawo ibuhlungu yodwa inyama le, but nomphefumlo ingaphakathi elilam liyavakalelwa yile nto indehleleyo enyameni. Ukhe waba buhlungu emphefumlweni? Ubani wakwalimala emphefumlweni? Hayi bo, ike nalimala emphefumlweni? Ukhe wabuhlungu emphefumlweni uva umphefumlo ubuhlungu so much that nomzimba lo awukwazi kwenza nto. Uva kubuhlungu apha ngaphakathi ngohlobo lokokuba andikwazi kwenza nto nasenyameni. Hallelujah. Amen. Abanye abantu abakule meko kuthiwa yi-depression ngabantu abalimele emphefumlweni. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yeah. And akukho nto ibuhlungu nesokolisa ukuphiliswa njengenxeba lomphefumlo. Ngoba apha enyameni uyakwazi ufikelela ufake i-Dettol nazo zonke izinto ezinobulala intsholongwane, ubhandage inxeba. But inxeba lomphefumlo okanye inxeba lenhliziyo, inxeba langaphakathi kunzima ukuliphilisa. And kwelinye ixesha xa ulimele emphefumlweni uye ucinge into yoba uphilile.
emva kwexesha elithile ulimele nakuncince ezawuwa ezisofeni. Emva kwexesha elithile ulimele bazalwane, emva kwexesha elithile ulimele emphefumulweni ucinga into yoba ndiphilile kanti awukaphili. Amen. Amen. And ikwenze loo nto ungafunctioni kakuhle, ngoba sithe i-healing kukubuyiselwa kwezinto kwi-order kaThixo apha emzimbeni wakho. Andithi sitshilo? Amen. So xa ulimele emphefumulweni wacinga uphilile waqhubeka nobomi ube ungaphilanga, awuzufunctiona kakuhle. Uzawumangala abantu bekujonga okanye bekutolika ngendlela ethile, kanti ingxaki lapha kuwe awenzi izinto kakuhle, ngoba oko walimalayo zange uphinde ube the same. Nyandiva no? Amen. Xa awuziqapheli kwelinye ixesha xa silimala emphefumulweni siye sithathe laa ntlungu isilimazileyo. Amen. Amen. Xa silimala emphefumulweni bamba nantsi intlungu, naku umama uBhoyi, mbethe umama uBhoyi ngaloo nto igibisele, naku umama uBhoyi endibangela intlungu. Niyambona? Amen. Nantsi intlungu yam iziswe ngubani? Mama. Yiyona intlungu yam, niyayibona ndithi Amen. ndiyithathe mna ngoba ndilimele Amen. Amen. Ndiyingcwabe, ndizixelele uba ndizixelela mntu, andizumxelela naye, andizukwenza nto ngayo, kodwa ndizawuqhubeka nobomi ngoba abantu bayalimaza. Andithi na? Mhlawumbi kangokuqala ndandike ndalinyazwa ngumama uBhudlela, betha mama uBhudlela. Naku mama uBhudlela wayeke wandilimaza kakhulu. Ngoku le kamama uBhoyi noba indilimazile sendinelaa nxeba linzulu ndake ndalinyazwa ngalo ngumama uBhudlela. So nalena ndiyayithatha ndiyithini, ndizixelele into yoba kakade ndiyinto yokulimala, kakade ndiqhelile ukulinyazwa. Ingaba ndiphilile? Ingaba ndiphilile? Ingaba isukile intlungu? Sipholile isilonda? Sizawusibona njani uba sipholanga mhla ndidibana nomnye kwakhona ephinda naye noba ebengamini kundilimaza, noba ebengacinganga uba uyandilimaza. Amen. Amen. Noba ebephazama ethetha nje engazi uba yena undivisa kabuhlungu, kulapho ndizawubona khona xa ndireacta kule yesithathu intlungu okanye kweyesibini into yoba kakuhle bendingekaphili nakule yam. Yabona ubethe kancinci, xa ebetha kancinci naye ndithi undilimazile, nanku undilimazile. And uyafana nomama uBhudlela owakhe wandilimaza, uyafana nomama uBhoyi owakhe wandilimaza. Niyabona uba ndiphilanga? Indenza loo nto apha ebomini ndihamba nje ndiyaqhwalela, ndiphila nje ndiyaqhwalela, ndisenza izinto nje ndikhulisa abantwana ndiyasilela mna kuqala ngoba andiphilanga. There's a need for healing. Yiyo le nto uYesu waqala ngokuphilisa imilwelwe. Phambi koba athethe ngayo yonke enye into uqale ngokuphilisa. So we need healing. Healing is important bazalwane. Asikwazi urelate noThixo namandla. uThixo makasincede asinike izindlu neemoto neemali emhlabeni nemisebenzi engakhange adilane nobulwelwe bethu, ngoba ubulwelwe bethu bubo obenza nokuba singakwazi ukufikelela into efuneka sizifikelele. Ungenayo nje lento umele ubunayo ukwasilela kule area yoba uphila. Nguwe notshaba lwezinto zakho ezilungileyo ngoba awuphilanga. uThixo seyifuna ukunika lento bonto ba awuzukwazi uyihandlisha ngoba usalimele, uyaqhwalela. Niyandiva nabazalwane? Ube wena usithi ndifuna yona ndinike, xa ungena undinika ndiza kushiya ndiyokhangela kwamanye amadlelo. Abe uThixo elinde into yoba mawuphile kuqala kubulwele bakho. Kodwa indawo esike sathetha ngayo ngenye imini sithetha ngamazwi apho kuthiwa ingaba bekungekho chizana eGiliyadi, kutheni na ubulwelwe bentombi yakwaSirayeli bungenakuphila? Kutheni na abantu bam bengenakuphiliswa? Ingaba bekungekho chiza na?
uThixo ujongene noba asiphilise. UnguThixo wempiliso yethu. UnguThixo osiphilisayo. He is Jehovah Rapha. Uligqirha lethu. Ungugqirha wethu. We need healing, bazalwane. We need healing. Siyayidinga impiliso. Amen. And awuzuphiliswa ungaqalanga wena uziqaphele into yoba kakuhle ndilimele. Bonke abantu uYesu wabaphilisayo nawabenzela ummangaliso ebeye afike kuye umntu abuze uba ndikwenzele ntoni. Kutheni uThixo owazi izinto zonke, obona izinto zonke, athi xa esiya emntwini emazi umntu, emdalile umntu, but aphinde afune into yoba umntu makachaze uba enze ntoni ukumnceda. Ngoku ayazi ingxaki yalo mntu. Ayikuba uThixo ufuna umchazele, ufuna wena ube aware. Awuchazeli yena ngaphezu kokuba nawe ufuna uba ube aware of ubulwelwe bakho ukuze uzophiliswa, ngoba iprocess yempiliso ifuna nawe phakathi. Yiba nomfanekiso xa unesi esibhedlele usiya kuye ekliniki okanye esibhedlele unengxaki yesilonda sokwenzakala kwakho, ubuwile okanye ububethwe ngumama ubhudlela ngelitye. Amen. Xa usiya ekliniki ufike phaya unesi asihlambe isilonda, azigalele zonke izinto ukugxotha intsholongwane, ukususa intsholongwane esilondeni. Awugqiba abhandage isilonda, athi hamba, angathethi into, angakuniki responsibility malunga nesilonda sakho. Amen. Alinde nje mhla uzawuphinda ubuya usithi nangoku siphinde sabhidla, phinda undincede. Kaloku kufuneka athi xa egqiba kusidresa athi ke nakuwe hamba neli yeza. Xa ufika endlini uzuthi xa uvuka ekuseni uphinde usihlambe isilonda, usikline, ugalele eli yeza, uphinde usivale. Amen. But xa engenakukunika loo instruction, alindele into yoba uzawuphinda uye kuye mhla kwakho ingxaki ngesi silonda, akakuncedi. But kufuneka nawe ube ne-responsibility to identify indawo olimele kuyo. And ekulimaleni kwakho uyi-acknowledge, uyibone, uyamkele into yoba apha ndilimele. Endaweni yokuyingcwaba, endaweni yokuyifihla, endaweni yokuzibamba, endaweni yokunyamezela, uthi unyamezele, ezuqhubelekeka nehambo yobomi, uzawungabi nguye lo mntu kumele uba mawube nguye ngenxa yento yoba unezinto ozithweleyo ungazange wazi-adresa. Uzawusilela, uzawuqhwalela, uzawureleyitha nabantu ngendlela engalunganga, kude kuthiwe nguwe lunochuku, kanti ingxaki yakho nochuku lwakho lwenziwa sisilonda sakho. Ulimele, awuziboni ubulimele. Usuke wayingcwaba. Amen. And yonke into engcwatywayo iyabona. Benisazi, the more ungcwaba, the more kubola. Uzathi mhla udubuleka kubila laa nto yoba ubungcwabe izinto, and uzawudubuleka endaweni erongo kubantu abarongo, ngoba kaloku ubhidla isilonda seminyaka sokulimala kwakho. Mhlawumbi walinyazwa ungumntana, wahamba naso esi silonda ungazange wasihoya, ungekho nomntu willing ukukumamela, wasingcwaba, wazixelela uba uzaba right. Hayi wethu ndizaba right chomi, ndizaba right chomi, akho ndizaba right. Kufuneka uyikhuphe intlungu yakho ukuze uphile. Haleluya. iBhayibhile inendawo ethi xelelanani iziphoso nithandazelayo. Ezinye izinto zifuna into yoba uyiveze, ungayifihli. Ubantu kwethu apha ndilimele. The more you talk about it, the more healing comes. Hallelujah. Amen. The more you identify into yoba yazi apha kodwa ndenzakele. Hallelujah. Amen. Endaweni yokuziqinisa, ndike ndaya kwi-old age home ethile, ngabe kulapha eKomani, apha eminyakeni. Ndafikela abantu abadala
kule old age home elinofikela abantu negama liyazichaza. Xa ndibabona abantu abadala phaya bangeendlela ngeendlela, abanye nalapha engqondweni abakho right, bayathathanyiswa okwabantwana. Abanye babonakala be-right, bebahle, be-decent, abanye akakho right. Xa unohlala phantsi ujonga isizathu sokungabikho right nokuphazamiseka kwakhe ayongugo nje, but zizizamva ze-life ayiphilileyo. Nantoni ndizawudiva? Amen. Xa ulimala apha enyameni uzawuqaphela usiya ukhula into yokuba kakuhle umzimba lo wam awukho right. Ngenxa yezazivanda zokulimala kwakho, wawulimele, wawuwe nemoto, wawutheni, wawuke wakruneka, wawuke wophuka, wawuke wathini, ukhula ziyabuya ezaa zinto. Amen. Ewe, uthi uyathi ngoku usiya ukhula neposture yomzimba wakho iyatshintsha. Ufumanisa uba uyawugoba. Utheni na? Yilaa nto yoba wawukhe walimala. Usuba deformed, uyawuqhwalela. Why? Kubuya izivanda zomzimba ngenxa yokulimala ebudeni bendlela yobomi. So nenxeba lomphefumlo linjalo. Uyawusuba rongo xa ungakhange udilane nenxeba lomphefumlo. Anantwana ndiva nekusini. Amen. Hallelujah. Amen. So kubalulekile bazalwane ke sijonge i-healing. Endaweni yokuthi uziqinise, uzomeleze, uzikhuthaze, uyawusenzakala because awupheleli ukwenzakala kulo ukwenzakalisayo. Awupheleli ukwenzakala kule meko ekulimazayo namhlanje. Uphila phakathi kwehlabathi elenzakeleyo. Uphila phakathi kwabantu abenzakeleyo, abalimazayo, abalimeleyo. So xa ungaphili from one incident, uzawugaxeleka kwenye, ziye zikhula, zisibanintsi. Yonke loo nto izawuhamba itshintshe i-character yakho. Ungabi nguye lo mntu kumele uba unguye. Ungakwazi uhandlisha izinto ngendlela ebekufanele uba uhandlisha izinto ngayo. Kukho omnye usisi besi-approacha apha ezivekini. Uthi ndinengxaki nomyeni wam. Zange ndimbone umyeni wam enje. Uthi ndicela khe nithethe nomyeni wam. Njengoba ndiphila naye nje, uvele wathi shut down. Elekuba ndithetha naye, uthi okomntana, uthi xa ndithi ufuna into ethile, uthi awuyifuna into ethile, uthi uthi uvele wathi shut down. Uthi wasisidenge endingasaziyo. Sometimes kukugcwalelana komphefumlo okwenza ude ufike kwi-area apho uqonda uba andisakwazi ukuyihandlisha nto. Uziva nanto endikwazi uyihandlisha. Yabona ngoku andisakwazi uhandlisha nto. Andifuni nto, ndanele. Amen. Kuthiwe yi-depression. Usikube sisimumu, ungakwazi nothetha, ungakwazi nothini, kugcwalelene. Kugcwele inhliziyo, kugcwele umphefumlo, kugcwele nengqondo. Cinge ngale nto ixesha elide. And abantu beli xesha abakhathali. Abantu esiphila nabo nabantu esingabo abakhathali. Abantu bangakuboni ulimala through indlela yakho yobomi. Kuthiwe mhla udubulekayo kungaziwa uba udubuleka xa bekutheni. Kanti oko ulimala. And awuzange ukwazi ukuyihoya ipain yokulimala kwakho from the beginning. Zange ube naso nesifuba sokulilela. Kwelinye ixesha abanye bethu ulimele ungumntana. Waxa ukhala usiya emntwini bekufanele uba ukhalela kuye, wakubetha, wakungxolisa. Hayi thula wethu, thula, hayi suka thula. Zange ube nechance wena yokwazi ukulila. Njengoba ungumntu nje usenyameni unikwe into yoba mawuthi xa ubuhlungu ulile. Ubani wakwalila? Ngoku zange uyinikwe ichance yokulila. Ngoba ukhuliswa ngabantu abangakukhathalelanga, ukhuliswa ngabantu abangakuthandiyo. Zange ube nayo ichance yokulila. Uxa ulila ube kwesifubeni kuthiwe thula mntanam, ndikhona, ubomi bunje. Kuthethwa amazwi entuthuzelo. Zange ube nayo loo nto.
Yiyo loo nto namhlanje umphefumlo wakho uyakhala. Elekuba usehlelwa zizinto uyalila ngaphakathi and awukhali ngenxa yale, ukhala ngenxa yento yoba zange uyinikwe itshansi yokhala wena. Zange ube namthuthuzeli mhla wawukhala wena. Wawuhamba uyozikhalela ethafeni kungekho mntu ubuhoyileyo. Yiyo loo nto namhlanje ungulo mntu ungathi uweak phakathi kwabanye abantu ngenxa yento yoba zange ube netshansi yokuzi-expressa nokukwazi uchaza intlungu yakho. Beniyazi uba umntu uyayidinga into yoba ahleke, uyayidinga into yobana makakhale xa kubuhlungu. Xa engakhange akwazi ukuzi-expressa kakuhle uyakwazi uhamba nentlungu. Xa wawukhala ungazange uhoywe, funeka xa ukhala uhoywe. Ya, funeka ukhale and xa ukhala uhoywe. Yiyo le nto awukhange uhle ezulwini walahlelwa emhlabeni, uzelwe ngabantu aba bene-responsibility yoba bakuhoye. Iimfuno zakho zobomi bazihoye, bakukhathalele. Xa bengakhange bayidlale loo ndima, ungumntu oqhwalelayo, ungumntu olimeleyo, uphila nje ulimele. And elekuba uphila nabantu ulimala nangakumbi. Haleluya. Amen. But namhlanje ndithethela uba make siyijonge intlungu yethu and siyikhumbule intlungu yethu. uYesu uthi kwenye imini kwenye ibandla xa ethetha nalo kwincwadi yesitshilelo uthi khumbula apho uwe khona. Khumbula apho uwe khona. Haleluya. Amen. Khumbula le ndawo wawa kuyo, ikhumbule le ndawo wawa kuyo. Ameni. Ngoba impiliso yakho iqala kuloo nto yoba ukhumbule uba seunje kwakuqale kwathini. Uyaba ngathi uThixo akakwenzeli kanti waphoswa ngabantu ababenoxanduva lokukwenzela. And ngoku naxa sele senza uThixo awukwazi kumbona, aweneli ngoba wafeyilwa. Haleluya. Kuyaba ngathi uyatefa, uyafeketha kanti waphosakala kwaye ulimele. You need healing. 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 Kuyaba ngathi wena uyasilela, ingathi wena ude ufikelele kule ndawo uThixo afuna ufikelele kuyo, kanti you need healing. You need healing. Ingxaki yimpiliso. Iproblem ngoku namhlanje ibandla lenzima lixhomekeke kwimimangaliso. Imimangaliso ayisalandeli abakholwayo. Ngabakholwayo abalandela imimangaliso. Ibandla ligqwethekile. The moment silandelela imimangaliso, sishiyelela ukulimala nokungqelekeka kwethu nobuthathaka bethu emva. Sithi ngeli xesha sibona imimangaliso, simlahle uThixo wemimangaliso ngoba inxeba lethu lokulimala lizange laphiliswa lanyangwa. Asikwazi urelate noThixo, asikwazi urelate nabantu, asikwazi urelate neziqu zethu ngoba silimele. Ithi ngeli xesha imiracle isenzeka, ikushiye ngomso unayo intandabuzo yoba ungamlahla lo mmangalisi okanye lo wenza ummangaliso ngoba you don't know how to relate. You don't know how to connect. Ngoba awurelate kwanaso isiqwesi sakho ngoba walimala. Ngaloba ndithela nabantu nekuseni. Ndifuna ujonge apha ekulimaleni kwakho. And way abanye abantu bathi ngeli xesha sebesemitshatweni. Hallelujah. And imitshato yabo igodly. Ekho uThixo emitshatweni yabo. Baske bayigcibhe imitshato yabo ngobulwelwe babo. Ngokulimala kwabo. Athi ngeli xesha sendaweni eright, ngexesha sendaweni yoncedo, angancedakali, asikamoshe nalapha ngoba ingxaki ayikho kwi-surrounding, ilapha kuye. Ingxaki ayikho kwabanye abantu, ilapha kuye. Ingxaki ayingaba abanye abantu abamchukelayo, ingxaki nguye, utshaba lwakhe nguye. Ke ndeva omnye usisi ethetha esithi ndiyazisola ngokulahla umyeni endandinaye ngoba ndandicinga into yoba ingxaki nguye kanti ingxaki ndim. Ndamlahla umntu owayendilungele endithanda kanti iproblem ndim, andikwazi ukonektha nabantu, ndinengxaki. Haleluya. Sikhona ezinye izinto ezakuphosa ngenxa yento yoba nguwe ingxaki, nguwe osilelayo, nguwe olimeleyo
bakhona abantu ozabatolika kakubi kanti iproblem nguwe. Uzazibona ingathi awufunwa kanti ingxaki nguwe. Uyaqhwalela, uyasilela. Makakuncede uThixo akubonise inxeba lakho nalapho wenzakele khona ekuseni ukwenzela uba akwazi ukukuphilisa. Yayithanda iBhayibhile xa isithi umhambi wayehamba esuka eYerusalem esehla esiya eJeriko. Wathi apha eluhambeni wagaxeleka ezihangeni. Zamenzakalisa, zamlimaza, zamshiya esecicini lokufa. Bafika abantu, umbingeleli wagqitha wangabi nakumnceda. Wafika nomLevi wacezela kude wangabi nakumnceda. Kodwa kwafika umSamariya olungileyo. Wawabona amanxeba akhe, wehla yena esileni lakhe. Wehla weza kulo mhambi ulimeleyo. Wawakhathalela amanxeba, wagalela ioli emanxebeni. Wawahlamba amanxeba, wawabopha. Wamthatha umhambi olimeleyo, wambeka kwiesile lakhe. Wamthwala wamsa endlini yokukhathalelwa kwabahambi. Washiya apho ethe mazakhathalelwe. Wayishiya nemali yokuba akhathalelwe ngayo. Wathi uba ngaba kuye kwanikhosta nangaphezu koku, ze ndithi ndawubuya nindixelele ndizawuhlawula. Bantakwethu silimele eluhambeni, silimele endleleni yobomi. Endityala alikho sebantwini. Utshaba lwethu ayingabo abantu, kodwa utshaba lwethu ngamandla nemimoya neziphathahlabathi zobumnyama. Utshaba lwethu sisona esangenayo, safaka ulwamvila, satsho salimazana singabantu, satsho salimala. But kubalulekile ukuzi-identify into yoba ulimele phi. Ulimele phi? Lazi inxeba lakho ekuseni. Uthi xa usiza kuThixo uthi nali inxeba lakho. Uthi Nkosi ndifuna undincede kule ndawo. Hallelujah. Ngoku ibandla lanamhlanje li-after izinto zasemhlabeni. Kuphosakala umntu wangaphakathi. Umntu wangaphakathi ulimele. Abantu bahamba ngeemoto, abantu bahlala ezindlini ezinkulu, abantu banxiba impahla ezintle, kodwa umntu wangaphakathi wenzakele. Thina sibabona ingathi baphilile kanti aba bantu bayagula, balimele. Likhona igqirha elinguYesu. Sithetha namhlanje ngolu hlobo ngenxa yento yoba ufuna ukukuphilisa. Ukhona ugqirha wabo bonke oogqirha, ugqirha womphefumlo. Hallelujah. Igama lakhe nguYesu. He is our healer. Hallelujah. He is Jehovah Shalom, Amen. the God our peace. He is Jehovah Rapha. Hallelujah. Amen. UnguThixo okwasiphilisayo. Amen. Amen. Walimala phi? Walimala nini? Ukhule njani? Ukhuliswa ngubani? Wawuphethwe njani? Khawubalisa ibali. Khawubalisa ibali. And elibali liza kukuphilisa. Amen. Amen. Ukhomba aba udibene nabo namhlanje bumini. Yazi bakhona abanye abantu uthi umenze nje into encinci akhale kakhulu. Amen. Kanti zangadilane nalowa wayemlimaze kakhulu. Wena omenze nje into encinci ungakhange futhi umenze lonto incinci ngenjongo, akhale kakhulu kanti unenxeba elingekaphili. Uthi uzibuza uba hayibo ubani akandizonde kangaka, yini bethu nathi bangathi ndicela uxolo akandixoleli, kanti iproblem yintoni? Iproblem nguye ubani, ulinyazwe ngumntu kakhulu, wangamenzi into laa mntu okanye wangenzi into ngelaa nxeba. Amen. Amen. Lokulinyazwa kwakhe ngulowa. Ngoku nale incinci uyibona inkulu. Oh, silimele. Silimele bantakwethu. Silimele. Hallelujah. Amen. And ukulimala kwethu akukho sebantwini. Wathi uYesu ebethelelwe emnqamlezweni wathi baxolele ngoba abayazi into abayenzayo. Ingxaki wayebona uYesu into yobana
ingxaki enkulu ayikho phakathi kwakhe nabantu. Rather abantu abaziboni, abayazi nalento bayenza kuye. Hallelujah. Abayazi. So i-challenge enkulu ngathi ayikho sekubeni sifeyilwe ngabantu, but sekubeni sifeyilwe okusalayo. Hallelujah. Awudingi nabo nokubazonda abantu. Yazi xa ndicinga ngokulimala. Hallelujah. Ndicinga ngendlela endikhule ngayo. Ndicinga indlela utata andikhulise ngayo. Ndicinga indlela ayewenza ngayo kum. Ndithelekisa indlela ebesenza ngayo kum nendlela ebethetha ngayo nam, nendlela wayethetha ngayo nabanye abantwana efemelini. Ndide ndizibuza uba inoba nditheni, inoba ndimenzeni, inoba ndingowakhe xa bekutheni, inoba ndize njani uba mandibe phantsi kwakhe ndibe kanti andingowakhe, inoba kwenzeke ntoni. Amen. But apha ebudaleni ndiyayifumanisa into ethi naye wayengenaye utata. Utata wakhe uNgqungqu wayechiphile iminyaka, ekhula engenaye utata. Ebengenawukwazi uba ngutata ogqibeleleyo ngoba zange ambone utata, zange afundiswe ukuba ngutata, zange akwazi uba umntana xa ungumntu ongutata umphatha njani. Hallelujah. Amen. And naxa kunobuzwa nakutata omkhulu lo wayengazange abekho elifini yakhe, naye unothetha ezakhe izitori ezabangela uba makabe ngumuntu osilelayo. So iproblem ayikho phakathi komntu nomntu. Hallelujah. But isekubeni xa ulimele ulimele. Yabona inhlungu yona inhlungu. Uba ndive kabuhlungu ndive kabuhlungu. How do I deal with my pain? Ndingayaphi nenxeba lam? Ndingancedakala njani kwinhlungu yam? Ndingalisaphi ihlazo lam? Kuthiwa wathi omnye umntana edlwengulwe kwalapha efemelini, wathi ndizawubalekela phi nehlazo lam? Ndizawulisaphi ihlazo lam? Nantso qha i-challenge ayikho phakathi kwethu nabantu, iphakathi kokuba silimele. And apha ekulimaleni kwethu sawuncedakala njani? Ngoba uba ngaba sike sayithatha sayibeka phakathi kwabantu nabantu okanye phakathi kwethu nabantu, asizukwazi ukuphila nabantu ngoba namhlanje sisalimala. But i-challenge sekubeni inxeba eli lam ndizawulisapha ukuze liphile. Hallelujah. Xa bonke abantu befeyile, naba basizeleyo befeyile, naba basikhulisileyo befeyile, naba sizalwana nabo befeyile, naba basishumayezayo xa befeyila, masithini ke ngenxeba lethu? Masiyephi ngentlungu yethu? Ukhona uThixo okhathalayo. Kuthiwa uyindoda yabahlolokazi, unguyise wenkedama. Igap eyavulwayo ziifemeli, igap eyavulwayo ngabazali. God is enough and he is able and capable ukufila ispace esavulwa ngumakazi, ispace esashiywa ngumama. Unakho uThixo ukusivala, asivale futhi uThixo abuyisele nalaa minyaka ekwaphosakala ngayo yoba ungabi naye uDabs. Yonke laa minyaka ungabikho kaDabs ebomini uyakwazi ukuyivala uThixo athi ayivale nangosuku olunye. But you need to know your pain. You need to identify your pain. Ubulwelwe bakho ungabukhombi komnye umuntu, ubukhombe apha kuwe, ukhombe le ndawo ibuhlungu, uthi nali inxeba lam ndalimala kule ndawo. And xa ude walikhomba inxeba lakho, khawuzile ngalo. Ukuzila ngalo kukuthini? Uba kuthi khala, uba kuthi mawuzibhuqabhuqe zibhuqabhuqe, ukhalela le ntlungu wayivayo, uthethe ngayo uba apha kodwa ubani wandilimaza yazi. Ndalimala yazi apha wandenzakalisa ubani, yazi ungabikho kaDabs ebomini kwandenzakalisa. Yivume lo nyani uyamkele futhi uzile ngayo. Kukuthini ukuzila ngayo? Kukuba uyamkele. Ndazimane ndivana abazalwane. Ungahanahanisi, ungayishafi, ungayifihli, ungayiteketisi, uyibeke njengoba injalo futhi ukhale. Mourn for your pain, mourn for your loss, ngoba laa nto yongakhali yenza inxeba libe nzulu. Xa kuthi khala, uthi kodwa wandilimaza yazi ubani?
wandenzakalisa ubani, wandishiya ubani emhlabeni ndingenamntu, wandilimaza ubani. Oh bazalwane, ke ndalimala ndacinga uba ndiphilile. Ndaqhubeka nobomi futhi ndicinga uba ndixolele ngoba ndiyakholwa, ndiyayifunda iBhayibhile. Ndalimala ndaqonda uba futhi ndixolile, yazi ndixolele. Wasikwathi gqi ngenye imini lo mntu bendilimazile, umphefumlo wangathi uzawuphuma enyameni. Ndaphelelwa ngamandla, ndaziva ndingakwazi ukumjonga. Ndandihamba nolutsha, babendihleka besithi utheni, kwenzeka ntoni ngawe? Ndisiva into yoba andikwazi ukuma, andikwazi ukujongana naye. Wabesiza yena esmayilile ezondibulisa, but inxeba lam labe linzulu emphefumlweni. Ndisiva into yobana andikwazi noba ndingathini, ndilimele, wandilimaza. Haleluya. Ewe ndiyafuna uxola, iBhayibhile ithi mandixole. Ewe ndicinga uba ndixolile, but ngoku kumbona kwavuselela inxeba. Haleluya. Ameni. Haleluya. Haleluya. Silimele endleleni yobomi. Ulimele phi? Ulimele njani? Masiyithathe yonke imithwalo yethu siyise kuye ngoba yena usikhathalele. Ake simeni ngenyawo bazalwane. Sizawuthandaza emini. Nikhumbule siya kwiprogram yempiliso. Sizawuba neprogram yempiliso. Sizawuthetha kabanzi kule program yempiliso. But namhlanje ekuseni ndifuna ukhe omnye nomnye athathe inxeba lakhe. Uthi umhlabeleli, andiwanaki amanxeba am, uzawapholisa ubawo. Ayiyonyani. Ndimile namhlanje kuwe ekuseni ndingumfundisi ngecawa, ayiyonyani. Wanake amanxeba akho, wahoye amanxeba akho, waqaphela amanxeba akho. Ngoba the more ungawanaki, the more usiya usenzakala. Ngeli xesha ucinga into yobana awuhoyi, inxeba lona lisekhona, awusolvanga nto ngokungalihoyi. Lihoye inxeba lakho, lihoye inxeba lakho. Lidinga ulihoye inxeba lakho. Haleluya. Ungathi uzawapholisa ubawo. Funeka wapholisa ubawo xa sele uthe nali. Haleluya. Uthi Nkosi ndilimele kule ndawo, ndiphilise. Ameni. Nkosi ndenzakele, ndincede. Ndifeyilwe ebomini, nam ndasala ndiyifeyila. Ndincede ke Thixo, undiphilise. Bazalwane, uThixo unakho ukusiphilisa. Do you trust God enough ukuba angakuphilisa? Uyakwazi Thixo uyiguqula intlungu yakho ibe ngamazwi obungqina nenkuthazo ezawukhuthaza abantu abaninzi. Uyakwazi ukuyitshintsha ipain yakho uThixo ibe yitestimony. Haleluya. Ameni. Andazi ulimele phi ekuseni, kodwa ndifuna umuntu ngamnye uba ngabe unakho khawuye kwikona yakho man. Khawuye kwikona, khawuthi saphuma phakathi kwabanye abantu ukuthi Nkosi nali inxeba lam, can you heal me? Ukuba kuthi mawulile kule kona ukuyo khawulile, but likhona ixesha esawulivula apho sonke sawuke sitestifye ngokulimala kwethu without blaming anyone, but sibe sisithi imeko ethile yasilimaza. Isenzo esithile sikabani sandishiya nenxeba elindenza ndingathembi mntu namhlanje. Andikwazi kumthemba umuntu. Mhlawumbi omnye uyathetha ekuseni uthi andikwazi kumthemba umuntu oyindoda, omnye ungathetha athi andikwazi kumthemba umuntu obhinqileyo because wandifeyila ubani, wandifeyila umuntu okwakufanele into yobana makabe undihoyile kwinkalo ethile yobomi, wandishiya ndingenanto, wandishiya ndiligobhogobo. Can we pray ekuseni? Masithandazeni.